Halleluiah. I dam hia guai tuni? Amen. Topa in thupha hong pia hen, zingsang khuavak pha musak. I Topa i pahtawina le lawp mahmahna tawh Topa phat ding hi hang. Halleluiah. I vekpi in ding to khawm ni. I lungsimte daisak in Topa hoihna ngaihsun ni. Tuni eite hong suaktasak ding Kha Siangtho, a dam lote a damsak ding Kha Siangtho pahtawi khawmin amah muak khawm ni, amah mun pia ni. Kha Siangtho aw, ka lungsim hong luah in. Kha Siangtho aw, hih munah nang kong muak uh hi. Aw Kha Siangtho aw, keimah hong lawng in. Kha Siangtho aw, hih munah hong kipuasuk in. Nangmah mun kong pia hi, ci-in Topa Kha Siangtho mun pia khawm ni. Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in aw. A keu kawh nuntakna hong lawng aw. Kua bangin hih munah hong zui. Lau Kha Siangtho, Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in, hong kipuasuk aw. A keu kawh nuntakna hong lawng aw. Kei hong lawng aw. Kua bangin hih munah hong zui. Siangtho aw, Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Aw Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in. Lungsim khempeuh tawh Lau Kha Siangtho aw, Lau Kha Siangtho aw, mun hong luah aw. Mi kim tungah hong kipua in. Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. A keu kawh nuntakna hong lawng aw. Keimah mah hong lawng aw Kha Siangtho. Hih munah hong zui aw Kha Siangtho. Hey, hey. Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in bangmah hi thei kei Kha Siangtho. Hey, hey. Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in bangmah hi thei kei Kha Siangtho aw. Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in. Halleluiah. Kha Siangtho aw, nang lo in. Vekpi in Kha Siangtho muak khawm ni. Topa nangmah kong muak uh hi. Hasharara piririere hiare. Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Nang lo in bangmah sem thei kong Topa, zong sem nuam kong Topa, zong kipan nuam kong Topa, nangmah nang nong luang ngiat ta Topa. Halala. Hiriare hele. Nangmah tel lo na keu lua Topa. Nangmah kihel lo na tel keu lua Topa. Tuni nangmah hong ngai ung Topa. Hong ngai ung Topa. Keu lua i Topa. Keu lua i Topa. A keu lua nuntakna kilawm buak kik in Topa. Kua hong ciang hi Topa. Na mun hong luah ta in Topa, na mun hong luah ta in Topa. Halleluiah. Aw Topa, a keuko nuntakna hong lawng kik in Topa. Damlote hong lawng in Topa. A lungkham mite hong lawng in Topa. Hei nangmah tawh kisam pha uh hi. Halleluiah. Satana hana. Halleluiah. Halleluiah. Topa kuamah hong zusuk ta in. Halleluiah. Kua bang hong zusuk aw. Hei. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nung in aw. Hei, hei. Kua bang hong zusuk aw. Come on. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong siangtho. Kua bang, hei. Kua bang hong zusuk aw. Come on. Mei bang, a sung pan mei bang kuang in Topa. Huihpi bangin hong nung. A kua le a la ma ma kua bang. Hei. Kua bang hong zusuk aw. Hei. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin. Come on. Come on. Kha Siangtho. Kua bang hong zusuk aw. Mei bangin hong kuang aw. Huihpi bangin hong nung in aw. Kha Siangtho aw. Nang lo in, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw. Siangtho aw, nang lo in bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, hei! Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in, nang lo in bangmah hi thei kei. Nang lo in bangmah hi kong ei Topa. Kha Siangtho aw, halleluiah. Nang lo in bangmah. A pen Kha Siangtho aw, khut pen nga lo na tawh mawk lai ni hai, come on, hai, hei. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nang lo in bangmah hi kei. Hei, di ya na de de. Hei. Kha Siangtho aw, nang lo in, nang lo in bangmah hi thei kei. Khut beng na tawh, Topa Kha Siangtho buak sia sia. Halleluiah, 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 halleluiah. Amen. Tua Topa khatvei khut beng na pia ni. Halleluiah. A thuman Pasian, a thuman Pasian khatvei pahtawi khawm ni. Halleluiah. Tuni ciang thumanna tak tawh hong kalsuanpih Topa hi. Thumanna tawh hong kalsuanpih Topa hi. A thumanna tawh hong kalsuanpih Topa hi. Thakum hatna hang hi lo. Amen. Vangliatna hang zong hi lo. Galkap tamna hang zong hi lo. Pilna siamna hang hi lo. Keima kha tha bek tua ci Topan tuni ciang hong makaih hi. Tua Topa khatvei khut beng na pia ziahziah lai ding hi a. A thuman Pasian pahtawi ziahziah. Amen. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Wow! Vanglian Topa, amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna tel zo hi lo. Na khutte in na lianpi sem zo mailam. Amen. Na khut sung om hi a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Thuman Pasian, amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian tel zo, sang pen ah kilamto. Halleluiah. Amen. Oh, na vangliatna tel zo hi lo, na pumpi kangkim, sihna nong len zo lo. Amen. Halleluiah. Hey, hey. A tawntungna, a tawntung hoih Topa, a vanglian den Topa, min khempeuh lak vanglian pen. Come on, hallelujah. Hey! Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khut, amen. Na lianpi sem, mailam hunte na khut sung om hi, amen. A hoih Pasian, nang a ding nungta. Topa tawi lai, thuman Pasian, amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo, sang pen ah kilamto, nang bang Pasian om lo. Amen. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam kilin ngei lo. Amen. Hey. Halleluiah. Amen. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pal. Tua Topa, tua Topa. Hey. Van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh. Halleluiah. Na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Khatvei lai a thuman Pasian pahtawi khawm lai ni. Hey! Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian gen zo, sang pen ah kilamto, nang bang Pasian om lo. A hoihna pahtawi ziazia. Na vangliatna tel zo hi lo, na kumpi kangkim, sihna hong len zo lo. Halleluiah. Hey, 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 hey. Ho, ho. A tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh lak pal lian pen. Oh, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong bia. Halleluiah. Hey, phat ziazia. Nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo. Halleluiah. Hey, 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 a hoih Pasian, nang a ding nungta. Van le lei khempeuh, van le lei khempeuh in na min hong phat hi, mi. Halleluiah. Nang hong bia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh, oh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Halleluiah. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Hey! Ka lungsim khempeuh, amen. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang kong pia hi. Amen. Wow! Hey! Lungsim khempeuh tawh. Leitung khempeuh. Come on! Leitung khempeuh nang na uk hi. Ka hihna teng nang. Amen, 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 amen. hong bia uh hi. Na min thangin nang na lian hi Topa. Vangliatna khut, amen. Lungsim khempeuh tawh na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Van le lei khempeuh, van le, halleluiah, halleluiah. Nang sang a lianzaw kuamah om kei. Oh, na min thangin nang na lian hi Topa. Nang kong bia hi, nang kong pahtawi Topa. Oh, nangmah hang bek mailam hunte. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Van le lei khempeuh in, praise the Lord. Tunglam en kong sa in ah. Wow. A vangliatna tawh. Hey. Nang hong bia uh, na min thang den ta hen. Na min thang den ta hen Topa. Halleluiah. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Lungmuang kawm zen Topa pahtawi ziahziah. Van le lei khempeuh in, oh, amen. Minam khempeuh nang hong bia uh hi. Na min thangin nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta. Khatvei lai, van le lei khempeuh, van le lei khempeuh in na min hong phat in. Oh, Topa hoih si ve maw. Kote a dia hoih den Topa, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta hi. Amen. Amen. A hoih Topa, a hoih Topa, na kilawm hi Topa. A kilawm lopi, a thahat lopi, nong itna'n kei hong ban hi. Ka sem man hi lo, ka hoih man hi lo, nong hehpihna hang bek hi. Amen. Mihai mipilte, mihau mizong te, nong itna'n deihdan nei lo hi luai. Nong hehpihna hang lungdam kipak in, ka kha tawh nang kong bia hi. Topa aw, kei lungdam lua hi, kei nong itna ken cim thei kei. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. A kilawm lopi, a kilawm lopi, a thahat lopi, nong itna'n kei hong ban hi. Amen. Ka sem man, amen. Eite hoihna hang hi kei, amen. Ka hoih man hi lo, nong hehpihna bek hi Topa. vek hi. Mihai mipilte, mihau mizawngte, nong hi. Amen. A hau a zawng, a pil a siam deidan lo Topa. Nong hehpihna, ka kipahna, aw kote lungdamna hi Topa. Amen. Topa aw kei lungdam lua ing. Hey! Ken cim thei kei, nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw kei, amen. Lungdam, lungdam lua ing Topa. Ken cim thei kei, nang na hoih hi, nang na lian, kam gen zo hi. Oi, kha tawh Topa bia khawm ni e. Lungdam lua ing Topa. Na kha tawh Pasian na phat in, na kha tawh Topa tawh a lungdam ko la na sa in. Nangmah la tawh Pasian min na phat in. Lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei, Topa aw, Topa aw kei lungdam lua ing, kei nong itna gen cim thei kei, nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei, Topa aw kei, Topa aw kei. Amen. Lungdam lua ing, lungdam lua ing Topa. Kei nong itna, oh, gen cim thei kei, nang na hoih hi. Amen. Nang na lian hi. Halleluiah. Na kilawm hi, kam gen zo hi kei, Topa aw kei lungdam lua ing, kei nong itna gen cim thei kei, nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi. Topa, nang na kilawm, nang na kilawm Topa. Kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei, nong itna kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei. La in cin zo kei, lamdang lua hi kei. Oh, kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei, nong it kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, lai-in cin zo kei, lamdang lua hi kei nong itna. Oh, nong itna, nong itna, deihna nei kei Topa. Oh, nong itna deihna nei kei Topa. Banla nei kei Topa. Guptuam nei kei Topa. Nong itna. Oh, shararararara. Tua itna hangin lungdam lua ung ei Topa. Ka thanem pen laitak un zong nong it hi Topa. Ka thahat pen laitak un zong nong it hi Topa. Oh, nangmah sungah Topa aw, thahat ka kisak lai pen nong it mah bangin Topa aw, thanem ka kisak laitak un zong nong it hi Topa. Halleluiah. Nong itna deihdan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Kham le ngunten lei zo lo, pilna siamna tel zo lo, man piak thei lo, lamdang nong itna. Bei hun kia hun om ngei lo. Bei hun kia hun om ngei lo. Kei nong itna om ngei lo. Kei nong itna om ngei lo. A hang om lo. A hang om lo. Nong itna lamdang. Bei lai kham le ngunten lei zo lo. Kham le ngunten lei zo lo. Pilna siamna tel zo lo. Man piak thei lo. Lamdang nong itna lei. Bei hun kia hun om ngei lo. Kei nong itna om ngei lo. A hang om lo. Nong itna lamdang hi. Tua hi ka nuntakna hi. Ka thahatna, ka lametna hi. Nong itna deihdan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna dim Pasian. Itna ngaihna lasak ding tampi a om phial zongin, nong itna la bang hong sukha om kei. Thu hoih thu manpha tampi gen ding a om phial zongin, nong itna thu bang hong bun zo om kei. Tua hi ka nuntakna bulpi. Halleluiah. Amen. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna manla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna kim Pasian. Itna kim Pasian. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna hi. Kha pe lai tua hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna. Khat vei lai tua hi ka nuntakna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Sum le paite tung hi kei Topa. Ka thahatna ka lametna hi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Thahatna. Ka thahatna. Khat vei lai. Tua hi ka nuntakna bulpi. Tua hi ka nuntakna bulpi. Ka thahatna ka lametna hi. Nong itna deidan nei lo hi, guptuam nei lo hi, a kicing itna. Nong itna banla nei lo hi, sanla nei lo hi, lamdang lua hi. Itna Pasian. Itna dim Pasian. Oh, itna dim Pasian. Kei nong itna lamdang, deidan nei lo. Halleluiah. itna kici ngei Topa. Nong itna dim liat hi Topa. A dim liat in nong it hi Topa. Singlamteh tung nong kipiakhia hi Topa nong itna. Ko a ding kici ngei Topa. Singlamteh tung na thuakna ko a ding kici ngei Topa. Na sisan mal khat ko a ding kici ngei Topa. Nong itna kici ngei Topa. Nong itna bek hi Topa. Kei nangawn hong van lai. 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 Lungdam ing Topa. Deidan nei lo. A lamdang nong itna. Itna dim Topa. A kicing nong itna tawh hong it e. Bei hun kiang mun om lo. A tawntung in hong it e. Bei hun kiang mun om lo nong itna. Halleluiah, halleluiah. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung na na bei lo. Piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a. Halleluiah. A hoih lam, a hoih lam hong gelsak den Topa. Na lian pen hong pia ka kumpipa, ka Topa. Sin nei lo nang hong kupiang Topa. Na sisan malkhat kicing napi. Na sisan malkhat kicing napi. Sin nei lo a vekpi nong guan. Ka mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak. Amen. Nong itna, nong itna, nong itna sisan hang bek hi. Halleluiah. Na kammal khat bek kicing napi. Na kammal khat bek kicing napi. Tasan lo kote hong hopih den. Tasan lo kei nong hopih hi. Ka sapna khempeuh. Amen. Ka sapna khempeuh na kammal sung kicing khin hi Topa. Nong itna a khum hi. Ka nunna thak hong din kiksak zel. Halleluiah. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna nei lo. Piak thei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a dingin a hoih lam nong hisak hi. Itna lian pen hong pia kumpi Topa Jesu. Sin nei lo in kong pia. Sin nei lo in kong pia. Nang hong piang Topa. Khatvei nong lawhna. Khatvei nong lawhna kicing napi. I nai-ah hong ompih den Topa hi. I muh theih loh hangin Topa in tuni ei hong ompih hi. Hong lawng hi. Ka tu khut ciang itna khut tawng dong to den Topa hi. Amen. Nong itna ang sungah nong pom ciang ka launa khempeuh teng hi. Amen. Sin nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia. Na nei lo, na nei khempeuh nong pia zo. Na khempeuh kei a ding. A hoih lam nong hisak e. khempeuh tawh amah bia in pahtawi. I lungsim khempeuh tawh Topa pen. Lungdam ing Topa, lungdam ing Topa. Na neih khempeuh nong pia hi, lungdam ing Topa. Sin nei lo nong kipiakhia hi Topa. Ka mawhna nong maisak bek tham lo in Topa. Ka natna khempeuh nong damsak hi Topa. Itna le hehpihna tampi nong pia hi Topa. Muvanlai bang ka tha theihna dingin thupha namkim nong behlap lai Topa, lungdam ing ei Topa. Topa lungdam ing ei Topa, lungdam ing ei Topa. Ka mailam ing Topa, nangmah hoih pen nong gelsak hi maw Topa. Ka pawlpi uh a ding Topa, nangmah hoih pen nong vaihawmpih hi Topa, lungdam ing ei Topa. Lungdam lua ing Topa, lungdam lua ing Topa. Amen, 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 amen. Sin nei lo in Topa, kipiakhia Topa. Tuni ka hih zahzah in Topa, na mai ah kisukkhia ing Topa. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa, na maipha hong tan ing Topa. Na maipha hong tan ing Topa. Na maipha hong tan ing Topa. Halleluiah. Nuamsi ka lungsim sungah nuamsi Siangthopa tungah nuamsi Pasian in na tapa Jesu hong pia. Nuamsi. Nuamsi. Ka lungsim sungah. Ka lungsim sungah nuamsi Siangthopa tungah nuamsi Pasian in na tapa Jesu hong pia. Pulak ni tu-in. Tu-in. Jesu min tawh. Thanem ten hak zo ci hen. A zo ten phau zo ci hen. Topa lei-a ding hong zawhsa khin zo nuamsi. Hong zawhpih Topa in minthanna ngah ta hen. Ei a dingah sin nei lo a, a sisan tawh hong tankhia ngiat i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Ute naute, khatvei thu ngen lai ding hi hang. Tunin na kim na kiangah Topa hoihna na kiangte en kenla, i Topa lungsim tawh hong panin hopih ding hi hang. Nat cihtakin i nat hang hong damsak i Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Amen. Hong damsak Pasian ahi hi. Amen. Hong suaktasak Pasian hi. Tulaitakin ah eite tawh omkhawm thei lo Hoihnu ahi zongin, Lalpu ahi zongin, aw Pa Enkhan Nangte, Enkhaite ahi zongin, aw tulaitakin naupaite ahi zongin, tulaitakin hih lai mun hong zuan thei lo leitung bup ah hih online pan hong kikhawmte ahi zongin, eite thungetna hangin amaute dam ngiat dingin thungen ding hi hang. Eite thungetna hangin amaute suakta ngiat dingin thungen ding hi hang. Eite thungetna hangin amaute lawhcinna ngah ngiat hangin thungen ding hi hang. Aw, inn leite a ding, naupaite a ding, damlote a ding, i vekpi in ah ZBCA gam bup a dingin, i vekpi in Topa kiangah thungen in, i vekpi in i pawlpi i siate, aw sia, siapa sia Kamang nusiatna hang, aw sia Cicinte, amaute innkuan, hong nusiat innkuante a dingin thungen ding hi hang. Halleluiah. Oh, halleluiah. Topa na ding hai se. Oh, na lungsim tawh hong panin Topa hopih ni. Aw na lungsim tawh panin Topa hopih. Aw i thungetnate hong dawng den Topa hi. Halleluiah. Aw tuni Topa lungdam mi a tung ei Topa. Hey, halleluiah. Haisa. Aw hatsak Topa. Aw damsak Topa na tungah lungdam ko ei Topa. Aw Topa tuni dam lote dam ta hen. Aw tuni Topa suakta lote suakta ta hen. Gu kiciangte gu kipeh kik ta hen. Thazawngkhalte thahat ta hen. Aw Topa tuni-in ah aw lungkia bangbangte Topa nangmah damto kik in Topa. Aw Jesu nangmah hong sam uh. Aw tuni-in ah Topa aw dam lote dam ta hen. Naupaite cidam ta hen. Aw suakta lote suakta ta hen. Aw inn lei thei nai lote inn lei theihna thupha ngah ta hen. Aw tuni-in ah Topa Kha Siangtho ah Topa nangmah hong muak ung Topa. Aw nangmah Kha Siangtho in Topa nangmah na sem in. Aw tuni Topa pawlpi mi kim Topa nangmah Kha Siangtho na sem inla. Aw a omna mun uh ah Topa Kha Siangtho na sem in. Online pan hong kikhawmte, online panin hong ente in Topa tuni nangmah ompihna hangin damna hatna suahtakna ngah ngiat ta uh hen. Aw dam lote dam ngiat uh henla. Aw khelbai mite diang ngiat henla. Thanem mite thakhauh ngiat ta hen. Aw Topa Pasian, aw a beisa in ka it mah uh Topa, Sianu Hau Note innkuan siapa hong nusiatna hangin amaute innkuan ahi zongin, ka siapa uh aw hong nusiatna hangin Siamah Lam Nute innkuan ahi zongin, aw Nu Nuam Cingte hong nusiatna hangin innkuan khempeuh, a dahkap innkuan khempeuh tuni-in nangma nopna hong tungsak ngiat ta in. Nangma thapiakna, nangma tonpihna amaute innkuan tungah hong tungsak ta in. Aw Topa Pasian, tu laitakin zato a omte Jesu min hangin zingciang zato panin hong ciah kik ta uh hen. Aw Zomi bup in Topa thupha ngah henla. Aw America leitangah mite in thupha ngah henla. Aw COVID-19 tawh kipelh ngiat ta uh hen. Suakta ta uh hen. Nangma dalna ngah ngiat ta uh hen. Aw Kha Siangtho Topa nangmah na sem ta in. Aw Topa, hih Zomite natna in hih natna hong koihsak nawn ken. Aw Topa Pasian, America ngam bup, leitung bup panin Topa hih natna nangman lakhia ta in. A hun hong cingsak ta in Topa. Aw Topa Pasian, tuni-in hih biakpiakna sungah na Kha Siangtho in hong ompih lai inla. Aw thugenna, kampulakna, aw nangma itna tawh hun le vaite khempeuh Kha Siangtho in nangman hong makaih ngiat inla. A kipatpat tawp dongin nangma deihna le nangma lamlatna hong tonpih a, nangma thupha ka sanna uh nong suahsak ngiat ding ut ing. Sinna pan tankhiat kong pia Jesu min tawh thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi-in tu kik ni. Hai le, tukal sung Topa in hong kem in ah hih lai-ah a biakinn siangtho sungah hong zuansak kik a, ama min hong phatsak thei biak Topa Pasian in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Lalpu ahi zong, Hoihnu ahi zong, den hi-in a pulak, Pa En Khai, tu dong ciang hat zo nai lo ahi zong, tua ciangin ah, Pa En Khan Nangte ahi zongin ah Tulsa sungah i Zomipihte, thungetna phawk den ding hi hang. Naupaite ahi zongin, tua tak ciangin ah sang naupangte ahi zongin, i mission field-te ahi zongin le tuni-in eite hih lai-ah nuamtak i om theih laitakin ah hong kikhawm ngam thei nai lo ahi zongin, damlohna khatpeuh tawh hong kikhawm lote, nasepna tawh hong kikhawm lote, Topa in ompih a Kha Siangtho in ah thahatna hong piaksak nangin ah thungetna tawh phawk den ding hi hang ci-in pulak nuam ing. Hai le nguai, Salom awng dih ni ei. I ut loh zawh sawt lua. In ah Salom ciangin a vei bangzah i ta mangngilh kha i om leh. Vei thum awng ding mate, khat, nih, thum, khut sang lam ni ei. Shalom! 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 Amen. Khut beng ziahziah ni ei le. Halleluiah bangzah i ta. Halleluiah. A tawpna pen ciang i vekpi a ding ziaizuai lak ing hi se ve. Awng suak ing maw. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah, awng ziahziah, awng suak, awng suak, Topa pahtawi ni. Halleluiah. Amen. I vekpi-in ah tu kik ni. I vekpi-in ah tu kik ni. Topa in thupha hong pia ta hen. Khatvei ciangin natna ahi zong, lungkhamna ahi zongin ah, i lungsim sungah launa in hong uk kei ahih leh ki-awng zo loin ahi zongin ah tuni-in ah hong awngkhiasak, hu hong kawm lai Topa in minthanna ngah ta hen. Hai le tuni-in ah nau ap ding nih nei hangin ah siate zong a mai-ah hong kahto hen la. Tua tak ciangin nau ap ding pen, Kap Khan Khual, tua tak ciangin ah, Mung Lam Lian maw, Mung Lam Lian. Joshua Lian pute i pen, Kap Khan Khual hi-in ah, tua tak ciangin ah Zahlang Mungnote i pen, Mung Lam Lian hi-in ah, Topa in tuni-in ah nau ap theihna hun manpha ngahsak ahih manin ah amaute a om leh a mai-ah hong pai hen la, ina, nau apna hun khat a la nuam hi hang. Om leng pai hen uh, pai hen uh, Topan thupha hong pia in maw. Khut beng ziahziah ni ei nguai. Joshua Lianpute i pen, ya taka Donkokte hi na, Kap Khan Khual maw. Tua ciang Mungnote i pen Mung Lam Lian hi na, Lang Lam Lian tawh kinai maw. En Mung Lam Lian ngah ol maw. Ina Topan thupha hong piaksak ina, pawlpi mi zong khang, citizenship ngah zong a khang hi hang, Topan minthanna ngah ta hen. Tulaitaka naupai laite zong Topan cidam takina nausuahna naumel hong musak ngiat ta hen. I vekpi ina i khutte a zan theite in zan ina thupha pia ina Topa mai-ah nau apna i vekpi ina Topa mai-ah thu ngen khawm ina i vekpi ina Topa tung apna nei ni. Halleluiah. O vanglian Topa Pasian, tuni-in ah nong itna, nong hehpihnate hangin, o Topa, nangman cingin kemin Topa thupha nong piak. O a nu sungah Topa, o kha sawm pai-in Topa tuni-in, o na tate Topa, o Topa Mung Lam Lian ahi zongin, Kap Khan Khual ahi zongin nangma khut sungah kong ap uh hi. O vanglian Pasian Topa, tuni-in ah thupha hong piaksak in Topa. O a diakin Topa Kap Khan Khual i pa Joshua Lianpu ahi zongin, o Topa Pasian, Don ahi zongin Topa nangman thupha pia inla, o hih nauno in Topa khanhoih khanpha nong khangkhia ngiat hen. O cidam ta hen, khansau ta hen, mipil misiam milian hi ta hen, minhoih minpha hi ta hen. O minam lian a nong teelsak hi henla, nu le pa khamuangsak, lungdamsak le pi le pu lungdamsak a, pawlpi belh le suan na tapa suak ngiat dingin Kap Khan Khual nuntakna le a nu le pa nuntaknate na khut sungah kong ap uh hi. O Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak in ah Topa, nong itnate kicingin ah, nong hehpihnate kicingin, o Mungno thupha nong piaksak a Topa, o Dimnu Topa, nangman thupha na piakna hangin amaute tung panin na piak Topa, o Mung Lam Lian Jesu nangma khut sungah kong ap uh hi. O mipil misiam milian hi ta hen. Nu le pa kipahna lungdamna suak ta hen. Mihau milian minam lianin piang ngiat ta hen. O Topa Pasian, Topa nangma Kha Siangtho in hih nau min a kilawh ciangin, o nu le pa le pawlpi mi le Zomite kisaktheih kiangtanpih, o minhoih minpha suak ngiat ta hen. Nangma khut sungah kong ap uh hi. O Topa Pasian, tuni-in Topa nangman thupha na pia a, tuni-in ah Topa Pasian, Mungno le Topa Dimnute innkuan ahi zongin, o Joshua Lianpute innkuan ahi zongin nangman thupha pia in ah, o tuni-in na mai nuai-ah hih naute kong ap laitak un Topa Pasian, hih naunote hong khanglianin, o Topa, ko nu le pate thu mangin, pawlpi mite thu mangin, siate thu mangin, mipil misiam milian hong suak a, o Zomite hong makaih zo tanu tapate suak ngiat a, nu le pa deihna banga a nungta ngiat dingin Topa na khut sungah kong ap uh hi. Nu le pate tungah khansauna hong piaksak inla, pilna le cimna le makaih siamna hong otsak ta in. O Topa Pasian, hih nauno hangin nu le pa lungkham ngiat loin kipak ngiatin lungnopna ngahna un piang ngiat ta hen. O Topa, khanhoih khanpha naunote hong khang henla, o Topa Pasian, nu nawi zute kham a nangma piak, o Topa Pasian, theihna bukim Solomon tungah na piak pilna le theihna le hauhna thuphate tawh tuni-in Topa, Kap Khan Khual ahi zongin, Mung Lam Lian ahi zongin hong tonpih a, nu le pate tawh khan kum sawt nungta a, cidamna, ludamna, thahatna, thakhauhna nong piaksak ing in. Sihna pan tankhia kong Jesu min siangtho na khut sungah apin thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, pulak nop om hia? Lungdam ei. Mungno a tangval lai hileh pulak nop nei ven, tun nei nawn uh ei. Lungdam ngiat hang maw. In, i ap nai loh pawlkhat om lai. Ina Topan thupha hong pia, ina, Topa Kha Siangtho ina Topan dam loh hun sungah, Topan ah nausuak cidam takin ah nausuah theihna hun manpha ngahsak ina, tu ina zong eite kikhawm kik thei ta i hih manin ah tua Topan minthanna ngah ta hen. Kha ei teng khat vei, na ngei a te na en in kilet lian lah lem pha lo ci leng mate. Na ki-en un la na kinuihsan sin ua le. Kilen lo i hih cianga i lungsim khat a kingai lo dan khat bang mate. In a nop lohna khat om, min ko sia teng upa teng bang, kilen lo ding i ci hang kilen ni ci tete kha zel. Kilen tete kha zel. Ahi zongin ah i lungsim nop lo ahih man tua hangin ah Topan natna hong piangsak loin hong kem ngiat ta hen. I i kikhopna hangin ah zong Topan i damna hong suaksak ngiat ta hen. Kikhopna hangin natna kilawh hi loin, kikhopna hangin natna dam hi ngiat ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah i Pasian mah liansakin biakinn mah zuan tangtang hang a, na omna beng unla, tuni ka omna man hi na ci aw. Halleluiah. Tuni i omna man hi, ka omna man hi. Halleluiah. Zato sung hi lo, natna tawh hi lo, mun dangah hi peuhmah loin Topa biakinn sungah om ngiat i hih manin ah, hong kikhawm a tate biak Topa Pasian in thupha hong pia ngiat ta hen. Hai le, sumpi neihsa tawh biakpiakna hun hong pai hi hang. Neihsa tawh biakpiakna hun hong pai hang a, sumpi ap ding Pa Tuang, Chairman Pu hong kahto in ah, tu hun sungin pawlpi sung pan ahi zongin ah, zaksak tuak omte zaksakna hi in ah, tua khit tak ciangin ah Church Choir in hong zom pai nangin ah, amaute sam hi pah ni. Kisuang keu sia. Ai ve, thungetna nei ni lele. A nungta, sihna zon a thokik Abraham, Isaac, Jacob, Israel Pasian le kote Pasian zong na hih manin Topa tu zingsangin nangmah bia-in Topa nangmah tungah ka lungdamna uh a kigen zo lo lungdamna hong puak masa ung. Nangmah min kiphatin om den ta hen. Halleluiah, Topa lungdam ung. Tunin lungsim pumpi taksa kha ngaihsutna kia hi loin cidamna hong pia in. Topa Pasian, thahatna hong pia in, nangmah phatin nangmah bia in, hih bang hun nuam hun manphate sungah nuam hong sasakin, hong suaktasakin, hong lungdamsak Topa nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Nangmah kong phat tak uh ciangin Topa nang a dingin nangmah kiang pana ka ngah uh sum le paite hi ta le lungsim pumpi taksa kha ngaihsutnate nangmah kiang hong kilui ung. Khutphamte ahi zong nangmah kiang hong lui ung a, Topa Pasian nangmah in a sanhuai a namtui biakpiakna hong suaksak in. Hih sum le paite a kizat a kizekna, a zang kha, a zek kha, a ne kha, a dawn kha, a zang kha mi khempeuh in lungdamna ngah ta hen, cidamna ngah ta hen, suahtakna ngah ta hen. Nangmah a thakin hong telin nangmah sungah zungkip bulkip khakna, aw, val le na le sum le pai teng hisak ta in. Jesu min suangin thu ngenin nangmah khut sungah kong ap uh Topa Pasian aw. Amen. Nasia zaizai ei maw tawnguai. Khut beng ziahziah in pahtawi lai ni ei. Nakpi takin ah i lungdam, naupangte siam cihtakah a siam hi mai ei, khuai a bel. En bangbang hileh Topan hong makaihsak, Suanno zong thupha hong piaksak henla, khangnote tungah zong sinzawhna, ukna Topan hong ngotsak ngiat ta hen. Nakpi takin a lungdam in ah tu kal sung, nung kal sung in ah Nu Lun Dim ten inn thak nei in ah, tua tak ciangin ah Pa Kam Thang ten zong inn thak nei maw in ah, nakpi takin ah lungdam hang in, hun sia tawh a kipat hangin Topan inn leina in ah Zomite hong laihsak hi. Halleluiah. Tua ahih manin inn a hoih zaw, a tam man pipi kilei zaw in Topa min phat hang. Tua tak ciangin ah, mai tuang tung ding kal pen kha i kal tawpna ahih manin ah, vaiba hong kisuahsak loh hangin veng makaite in ah i veng ciat ah, sehsuah kaikhawm ding hi hang cih zong tua pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah i kikhop pen kitelkhial kha in ah September Topan hun hong hong ding, i cidam ding, Topan hong kem ding lametna tawh September kal masa panin ah Sunday School ahi zong hih biakinn a i sep teng a diakin ah Sunday School ahi zongin, khangno kikhop ahi zongin, nupi kikhop ahi zongin, thunget ahi zongin ah September kha panin ah, a vek a kipan ding ahi zongin ah home cell lian pen, kipan nai lo ding cih tua mai kal, kal khat om lai in ah September maw, mai kha panin ah kipan pan ding hi hang cih tua zong, hih lai panin ah hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciang Topan thungetna ah phawk ni in ah December kha ciangin ah Topan mengla bang cisak ding hi cih mate. Tua in mopawi om ding, in ah mopawi om ding, tua Topan ah, hun siate om nawn lo in ah i pawlpi bup i pai theih nading. Tua ma in ah Topan thupha hong piak leh, November kha ni 1 ni ka birthday hi in ah no hong bawlsak ding hi uh teh cih tua, i ciam nihna hi. In ah November kha ni 1 ni lau tuak mawk uh cin ah khai khat vei khut beng limlim sin vua. Tua khut beng tengin, ka birthday bawlsak ding hi uh teh. November ni 1 ni ciangin ah Topan lemsak le i pawlpi bup ah hih lai ah, ko innkuan in lungdam kohna nei nuam maw. In ah tua lai ah, 2020 kum ahih mah bangin ah, kei ka pian kum pen, i zu en ah kisimsim hi mai ahih manin ah, kum 43 ka birthday ni tawh kituak khatna. A nihna ah ka nupa ka kiten zawh uh kum 20 a cin ni, a cin kum. Tua tak ciangin ah, Pasian nasepna sungah zong ka lut zawh kum 20 a cinna hi in ah 2020 ahih manin ah tua pawi nasia taka bawl ding maw. Hi in ah tua Topan ah i vekpi ah i pai theih nadingin ah hun hong honsak nadingin ah thungetna ah, hong phawk un cih zong tua zong hong pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah sang pen zing ciangin ah Zengste a hong ding hi in ah, ahi hang online hi in ah, Topan, thupha hong piaksak a mat hoih pipi mah hong ngah nading uh, laibawl cia zan sawt pipi a tut loh nading uh, thungetna tawh phawk ni. In ah, lai hong uk tangtang nading uh le, a ngeina bangin ah sang hong kihon kik nading cih tua thungetna phawk ni. Tua tak ciangin ah Topan thupha hong pia in ah, Topa hoihna tawh Topan i pawlpi hong kem ngiat a, tu laitakin ah zato a tung om lo i hih manin ah i omna mun pan lungdam ko ngiat ding hang a, mai hong tung ding hun sungah nasep ngah lote in nasep ngah a teci pang a, i kikhop kik tak ciangin ah lungdamna teci vive a pang mimal kim i suah nadingin ah thu nak takpi in ah ngenin Topa mah liansak ciat ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing ei. Hai le tuni in ah Topa kammal hong pulak ding pen Sia Hau Mung hi in ah, i vekpi in ah dingto limlim ni. I vekpi in ah dingto ni. Tuni in ah amah hong pulak kammalte i tel nadingin ah, tuni in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah thum vei awng se ding hi hang. Tua zong i upna mah hi pah hi mate. Jesu bek cih khawng a umte hi lo i hih manin ah, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi, hong huh ding Kha Siangtho Jesu Pasian muak ngiat in ah i vekpi in ah Topa muak ngiat in ah, tu tungah pen sagih vei awng khawm dih ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Khut beng ziahziah ning maw, sagih veina ah aw. Khat vein sam lai lo maw? Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw, kong muak uh hi. Awng ziahziah na siapa Sia Hau Mung a sam hi pa ni, amah le a zang ding Kha Siangtho in Topa in a thakin a thupha hong pia ngiat hen uh. Dai dide in awng phot dih ni. Tel vi bel uh cei thu na ngai uh hiam ci a maw? Hale guai tua le i din a din vang lak mate. I Facebook i puak a le lawn to dih ni. Facebook maw? Mite na Facebook cin a online khua tutu maw, hih pen i Facebook a i taka maw? I mai-a i simsim ding pen hi zaw hi ei. Amen. Amen. Hai le hehpihna tawh zui vo le. Jesu aw, nang kong it hi. Nong it manin zong ka lungdam hi. Tuni-in nang kong deih hi. Nang kong lamen ngiat hi. Hong hopih ta in. Hong lamlak ngiat in. Ka upna hong khan ngiat ta in. Jesu min tawh kong ki-ap hi. Bible high five na kipia vo le, Facebook high five ci ding mah. Amen. Na tu kik vo le, tu kik vo le. Amen, amen. Facebook cih ciang pawlkhat ten fung khong lem saisai kei mawk e maw. Ina i Facebook pen Lai Siangtho hi ei maw taw. Ina tuni ina i mai-ah i ngat ngiat ding hi. In, 2020, tuni ciang dong haksatna tuamtuam, leitung pandemic om mah ta se le tuni ina eite hong nungtasak lai hi. I pulak det mah bang ina, Late 118, maw taw, tang 10 le tang 7na, kei ka si kei ding a, ka hing ding hi. Bang hang hiam cih leh, maw taw, ama i sepnate ka gengen ding hi, ci ahih manin tuni ina hong hingsak, hong nungtasak teng pen tuni ina kimu thei i hih manin ina ama thu pen i gengen ding hi. Amen. In hih i pandemic hong tun ma tukum bang, maw taw, February kha ka chairman sepna bang khat ah bang i galzak hi kei ve maw, Sen gam peka om thu pen ni khat ni ciang hi kei, i kia zong, i kinohset theih loh hun zong tung kha ding hi, ci-a i gen leh, a zing le thai a hong tung pah takpi mawk e maw. In Sen gam pan hiang hong tung hak peuhmah lo e, Sara i sang bang manlang zaw e maw, pandemic pen. Hong tun ciang pen hong tung ziau cih khawng hi in, hong tung takpi mawk hi. Ciang na tawh khat sung kibuai ngeingai na, nung nipi bang kituam kei na tun, kituam lo leuleu phot hi ve maw. Kong et ciang bang pen hih lamta na nih khawng kituam, thum khawng hiah, hih tam na penpen ah nih om maw, hih lamah bang khat kituam maw, cih khawng hi in. A tamzaw kituam nawn lo lele maw. In, zania palangten in thunget lai inah, palang inah bang gen hiam cih leh, lau vet keng a hiang kihta ing ci maw. I bel lauhuai vet kei. Lau ding hi kei, zong muk zong tuam kul kei. A hiang ngah leng bel kei bel kihta veve kei ve ci e inah. I ngah ciang kihta zel ni maw. Ai zong ngah lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Inah tuni inah a tamzaw naupangte le uhamte kikhawm thei nai lo ahih manin zong, amau zong phawk ni la, online pan kikhawmte zong a thakin ah Topa in ah, maw taw, thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni i teng kikhawm teng bel 200 kim pha in kilamen ngiat ding ei, maw taw, i biakinn zai mahmah i ciang inah. In, a sawt lo kikhawm thei ding. In tua ciang dena siapa in a birthday pulak mah bangin ah zong August kha pen nung ka chairman sep ni a kuan a ciamteh kha hiam. Mate, kia dina, August kha sua zong bangci dia lungdamna tampi om banah kum siala ka lungdam nading uh pen, nupa suah anniversary pen August kha hi inah Pasian hehpihna tawh kum 5 a cing ding hi ta ung. In Topa min phat ung. Amen. Amen. Alai tua khut bengte bel kha thusim thei uh ei. Tuna kha thusim a thei, ka thei lam a thei lo kha i ci teng khat vei khut beng. Khat vei, guai, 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 khat vei khut betna tawh pahtawina khat hong piaksak sam lo ding maw? Amen. Tua ding e. Mite a lai sai ZBCM Tulsa te pilsiang ci di tai tun maw? A siate sawt lo khua khut beng thei ta ci khang a. Amen. Hun kihong hi leh ko zong siapa cih dan mah bang vak nuam in ah, ai September kha pan ci pan mawk ahih ciangin kua pen Mai Sani ni ding hi. 29 mah tawh Mai Sani ni tawh kituak hi. In ahi zongin ah a lem le la Zoom panin ah hong vak ta lo ding ka hi ua mah tawh. Zoom vive hi ta i ciang maw. Niang le dawn khawng zong niang ciang Zoom khawng pan kivak thei awm tak maw cih dan hi. Hi nuam hang e guai, tuni-in ah bangci dia Pasian kammalte pulak thei dingin ah hun pha ngah kik in tukum a dingin ah bangzah vei hi ta ding hiam? Lam khat pan ah Covid a pian manin ah zong hun ngah ngah hi in lamen ing. Tua hi kei leh tu bang khawng ZBC khawmpi a sia leng la tam mahmah dia maw. Covid om kei leh kingah khat lo kha thei ding hi. Covid manin ah zong lungdam koh huai phial hi. Amen. A hang pen tukum a masa penpen hun ngah ding ni pen Covid kipat tawh kituak e kei a maw. Kei ka hun zang kha lo tua leh, tua nangawn zong pen ka hun zat ni a tun ma pek a Kawlgam pan a hun nong hawm thei diam ciang kibooking khin hi lai ve. In a tua pen Covid in a hong nawk toto in kipelh toto lai maw. In tua khit ciang a kik pen tua nung a i kikhop theih ma deuh in ah inn panin ah online pan mate, tua khatvei khanthotna kipia thei leh tua pulpit mai-ah biakinn sungah tuni-in ah tukum a dia khatveina pulpit tung pan suak kik kha in cin maw. Zan cih takin ah Covid hang hi kik bilbel suak hi. Khai leh lungdam hang in ah, tuni-in ah i thubulphuh tukum Minot kum i cih mah bangin Lai Siangtho kammal i thubulphuh zong maw tawh Philippi a lian 3 a neu 16na i zongin ah tua sungah bangci dia i zaksa mah bangin ah a beisa hunte mangngilh bawl ni i cih thubulphuh um mah bangin ah in tulaitakin ah diakdiakin ah i siapa hong nusiatnate pen dahna khituite ahi zong maw tawh, innkuanpih ahi zong pawlpi a ding ahi zongin ah i lungleng mahmah lai khasiatna pen bangci dia i lungsim mah om mahmah hi mah ta se leh hihte mangngilh bawl in ah mate, mangngilh ni hi lo hi. Mangngilh bawl in ah Pasian mainawt maw tawh, Pasian mah bulphuh, Pasian mah mitsuan in ah mainawt ding hi hang. In tua mah banah kunglam ta in manawh ding cih tak ciangin ah tuni-in ah vision nei a i manawt nading pen tupna ngimna nei a mainawt ding, kunglam zuan ding cih tak ciang pen dampai hiathiat tawh kuaman bawlung suih khawng a kunglam kuaman zuan ngei lo cih pen hong theisak ahi ve maw. I bulphuh in ah tai ding, nawt ding, hanciam ding hi mawk hi hang. Tua in ah tukum i bulphuh pen i mangngilh bawl ding zong om a, tua mah bangin ah zong i hanciam a maw tawh he ha ci a i manawt ding tampi om hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i manawtna ah mate bangteng tawh kimu ding hiam thei khang, ahi zongin ah tuni-in ah bang pulak nuam leh Topa'n bang pulak ning deih cih ka thunget tak ciangin ah Jesu tawh kimu in a mainawt ni. Amen. I mainawtna Jesu tawh kimu ni ahi zong maw tawh. Tuni i mainawtna ah a tuamtuam tawh kimu lehang pen kunglam ah tangtak a tai thei lo ding maw tak ciangin ah i mainawtna Jesu tawh kimu lehang tangtak a hong tun ding pen tua Jesu bek hi. Amen. Tua Jesu khutbetna pahtawina pia phot ding. Amen. Halleluiah. Lungdam ei. In ah tuni-in ah tua tungtawnin ah i thubulphuhna pen Philippi sung ahi zongin ah bang tungtawnin ah piantha nuam hiam cih leh, John, Lungdamna Johan lian 4 sung hi ei. In Lungdamna Johan lian 4 sung hi-in ah 1 pan, tam lo kei, tang 1na panin ah, a neu 1 panin ah 41 sung kikal khawng hi lel maw. In ah tuni pen Lai Siangtho tam simsim sim ni. Hi in John lian 4, a neu 1 pan 41na hi in cin ahi zongin ah thugen i hi i bulphuh nopna ah Samaria numeinu mate, Samaria numeinu i Jesu tawh a kimuhna. Mangpau in ci ni ci leh kimu, en bel kimu ci ziau hangin ah tua sa thuk zaw pen om mel lo. Ia Mangpau pen meet sangah thuk zaw pen encounter ci maw. Hi-in ah Kawlte'n na phu tuih du tuih ci-in ah kimu cih tak ciangin bangci a ling deldel ahi zongin, kikhelna ahi zongin, kilamdanna nei hi mawk ei ve. Kimu tak ciang pen kimu ziau bangmah kikhel lo thei, kilamdanna om lo thei, kikhen ziau cih khawngin. Encounter tak ciangin something change, something transform maw, khat teitei kilamdanna om hi cihna hi. Amen. Tua hi ciang tuni-in ah Jesu tawh kimu leng bek mah, Jesu tawh i kimuh tak ciang bek mah, Jesu tawh i kimuh nak a leh, amen, tuni-in ah i mate tung ding, tun ding hang a i pandai, i goal, i kungte pen tuni-in ah i thubulphuh mah bangin ah mimal i pawlpi in tun ding hi hang. Tua ahih manin ah Samaria numei nu in ah bangci bangin ah Jesu tawh na kimu a, bangteng tuak hiam mataw. Tua tungtawnin ah tenkhansa la in tua sung panin ah thu nga khawng tawh kihanthawn nuam hi hang. In Samaria numeinu thu pen i zakzak sang mah um mah se leh, a masa in ah mate Lai Siangtho i zon ah PowerPoint ah Lai Siangtho lam mal ana lem thei leh na na kapsak un la. A lian khatna ah i sim tak ciangin ah Jesu in Johan sangin mi tam ngah zaw in a tuiphumna thu Farisai mite in a za uh hi. A taktakin Jesu mahmah in tuiphum loin a nungzuite bekin a phum ahi hi. Jesu in tua thu a phawk ciangin Judea gam panin paikhia in Galilee gamah pai kik hi. Galilee, ha ha ha. Amen. Thupi ei. Tha ngah veng aw mate. Tua a paina ah Samaria gam a nawk ding kisam hi. Tua bangin a nawk ciangin Samaria gam sungah Saikhar a kici khua khatah tung hi. Tua khua gei-ah Jacob in a tapa Joseph a piak lo khat om hi. Tua lo sungah tuikhuk khat om a, khualzinna in Jesu gim ahih manin a tuikhuk gei-ah a tu hi. Tua hun pen sun kim laitak ahi hi. Tua ciang sim phot ni. Amen. In i thulu ding kong gen kha hia? Ong gen nai lo ka hia? Tua hi pah e. I thulu ding pen ong gen nai lo ka hia? I sai ve. A kite. Ong gen nai lo ka hia? Tuni tua i thulu ding hi. Zeze na maw. Bang hi ding hiam? In, tua mah bangin ah zong numei pastor, women pastor cihna pawlpi in ong seh mah bangin ah zong, hun zat ding ciangin ah dangka pia nih bekbek a nei nupinu thu mate. Tua nu, tua tawh gen in ah. Tua ciang zong, thugen tak ciang zong, mipi a ding ci i gen zong om mah in ah. Khat veivei Topa, kei a tua ka sermon pen, kei le ka innkuan a ding mahmah in zong hong hisak in ci a thu ngen ka kia mah bang a, nungkum bangin ah tua ka thugen pen kei a ding hong hi takpi in Pasian in hong hopih mahmah in ah kum bei ma in ah, maikum na khasum teng khempeuh pen tua numeinu bangin piakhia in ci hong hopih mawk ahih ciang a, tua kei sermon pen keimah hong lawng hi. Amen. Tuni in i zak sermon pen mi a ding hisak lo, ei a ding mah i lak a leh i nuntakna pen hong kilamdang ding a, hong kikhel ngiat ding hi. Amen. Hi in tuni in zong a thakin ah, a ngai bek, a za bek a ciah hi lo ding in ah, khat teitei kilamdang ding, encounter Jesus cih thu za in ah, bangmah mate kikhel thei kei in ah, kilamdang lo in ah, ei kei le i nuntakna sungah kipuahthakna om lo in ah, i ciah khak a leh pen tuni in ah a pai mawkmawk zong kha thei ding hi i manin ah, tuni a thakin ah, tuni in ah Samaria numeinu tungtawn pan Pasian hopihna mah tawh Jesu tawh kimuhna hangin ah kilamthakna om ngiat nan thu, Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ahih manin ah, a masa in ah, hih sungah simsuk ni in ah, khatna bang mu i hiam cih leh, Jesu tawh kimuh ciangin ah, a masa in ah, met bang piang pah. Hi lo zong, i lamet hong bang pah thei lo hi ci ni. Tua pen church khatna, kua kimu thei hiam cih a neu 7 le, 7na pan simsuk le hang 9na ciangah na om ei ve. In, i cih mah bangin ah, hih sungah numeinu min pen ki-at lo mate, Samaria khua. Hih Tulsa bang hi leh, Tulsa numei a kici ding ahi ve maw. In ah Samaria khua ahih manin ah Samaria numeinu hi in ah. Tua Samaria numeinu pen, ci ei ve hih tangah, 7na sungah, tui tawi dingin ah, mate tuikhuk ah pai in ah, Jesu in tua numeinu kiangah, "Aw, na tui hong dawnsak in," a ci hi. Tua laitakin ah khua sungah an lei dingin Jesu nungzuite paikhia khin uh a, Jesu mite in buah tung uh a, Samaria mite na zatte zang lo uh ahih manin Samaria numei in Jesu kiangah, "Bang hangin nang Jew mi in kei Samaria numei kiangah tui hong ngen na hi hiam?" In tua ciang sim phot ni. Tua sungah bang kimu thei hiam cih leh, Samaria numeinu pen sun hun ci ei ve maw, tui khai hun pen. A hang pen ama sungah, Kawlte pau le lung lo. siatna, gamtat siatna zong a tuamtuam kisuanna tampi nei i tak ciangin ah mi tampi tawh kimu khak ding dah ahih manin, zingtung va pai lel a mi tampi na om ding in ah, nitak lam va pai lel a mi tampi na om ding hi cih thei ciangin ah sun kim in ah a pai ahi hi ve. Sun kim a pai in ah ama lametna pen kuamah tawh kimu lo ding, Jesu cih thadah maw, kuamah tawh kimu lo ding ah a pai ahi ve. Ahi zongin ah a pai tak ciangin ah lamet lopi in ah i cih mah bangin ah Jesu na kimu in ah, Jesu zong amah kiang na om hi. Bang hang cih leh amah Samaria numeinu tun ma deuh in ah a nungzuite pen khua sungah an lei ding a pai laitak ahih ciang a, tua leh a kimu hi ta hi ve. A kimuh tak ciang a Samaria numeinu in Jesu pen a thei pah hi nai lo lai maw. Aw nang Jew mipa, a masa ama lametna bangci, mi tawh kimu lo ding, kimu. Nihna, Jew-te tua hun sungah Jew-te Samaria-te cih khawng pen amah a kiho khol het lote na hi. Tua bek tham lo in ah Jew pasal khat in numei khat hopih cih pen amau ngeina om lo. Cih khawngin ama lametna pen khat zong na om lo hi ve. Khat zong om lo cih ni maw, lamet lohna teng piang hi. Hin, tua ciangin ah bang mu hiam cih leh, tua Samaria numeinu in ah, aw, mate, nang, bangci dah, kimuh tak ciang nang kei hong hopih, hih bangin ah nang nong hopih theih nadingin ah mate nang kua na hiam cih khawng a lungsim ah buai kei ta hi ve. Hin, bang phawk hiam cih leh, Pasian in pen amah i geelna plan pen ei i geelna sangin mate, a hoihzaw a na om den ahi gige pen hih munah kimu thei lian hi. A hangin pen ei geelna ahih leh kuamah tawh kimu lo ding, Samaria numeinu munah i om pak lecin kuamah tawh kimu nuam lo, ei kei kimu ngam lo, ei kei leh mi tam lua i tak ciangin, gentehna unemployment bang siau ding hi leh mi tawm laitak ei phial zun maw, tu laitak bang hi leh. In ei kei a leh bangci ding hiam aw, mun khang hong kap mate, free food ahi a, school supply kipia hi, cih khawng zon mi tawm laitak va pai ni cih khawng tua dan e maw, tua dan va pai lehang pen bangci dia manlang ding, ei kei leh kuamah tawh kimu kha lo cih khawng amah lametna pen tua hi in, a hiang a tua na bang lo hi. In i cinopna a masa khat vei cia Jesu tawh kimuh ding tak ciangin ah i lametnate na bang lo thei. A hang pen bang hiam cih leh i lametnate sangin ah a hoihzaw Pasian hong geelsak ahihnate i tel ding cihna hi. Amen. Topa'n hong telsak ngiat ta hen. In, tua ciang na simsuk lehang a neu 10na, Jesu in Pasian hong piak theih, neu 10na maw. Jesu in Pasian hong piak theih dingte le tui dawn ding hong ngenpa theitel hi lecin, ama kiang pan tui a ngen ding na hizaw a, amah in nuntakna tui nang hong pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin numei in, Sia aw, tuikhuk thuk mahmah a, ahi zong, tuikhuk thuk mahmah a, ahi zongin tui khai nading bangmah na nei kei hi. Koi panin tua nuntakna tui ngah thei ding na hi hiam? Tua tham lo in ah i pupi Jacob sangin lianzaw ding na hi hiam? Amah a kipan a tate le a gahingte in a nek hih tui sangin a limcizaw koi-ah ngah ding na hi hiam? A cih ciangin ah Jesu in a dawnna thupi hi. Hih tui a dawm khempeuh dangtak kik ding uh a, ahi zongin keima piak tui a dawn khempeuh dangtak kik nawn lo ding uh hi. Amen. Tua ka piak tui a dawnte sungah nuntakna tui nak piang ding a, a nungtasa paisuak ding hi. A nungtasak paisuak ding hi, sorry, a ci hi. Tua ciangin numei in, Sia aw, tua bang ahih leh ka dang a tak nawn lohna ding le hih lai-ah tui tawi in ka pai nawn loh dingin kei zong tua tui hong pia in, a ci hi. Tua ciang sim phot ni. In hih chat nihna ah bang gen nuam hiam cih leh, Jesu tawh kimuh ciangin ah i dot ding i theih loh, dot ding a kilawm lote pen hong phawksak hi. Amen. In bang hiam cih leh hih munah Samaria numeinu in pen Jesu nget pen tua tuikhuk sua tui takpi piak sawm ahih ciangah aman tua pen, nang tui khaina la nei lo, bangci ngah ding na hiam ci-a aman na lungkhampih. Ahi hang pen Jesu in pen tua na hih dek suai lo in ah nuntakna tui na piak sawm hi in. Ahi hang Samaria numeinu in Tua nuntakna tui cih pen za ngei lo. Mate, nuntakna tui i cih bang hi hiam? Dangtak kik nawn lohna tui cih bang ken za ngei lo hi. Sia, bang hiam na cih, bang hiam na cih nopna a ci hi ta ve. Tua hi tak ciang Jesu tawh kimu lehang pen i dot ngei loh, i dot theih loh, dot dinga kisamte pen hong phulkhia pan hi. Amen. Topan telsiamsak ta hen. Tuna biakinn sungah zong pen khangno, numei, upa ei zong a kuakua in ah ko siate. Check, check. Okay. In tua dana amah nuntakna pen dangtak kik thei, battery zong bei thei e maw? Tua ciang a bei thei lo battery cih khawng pen nuntakna a kisamna hi e maw? Amen. Hi in ah Jesu in ah tua numeinu kiang dang a tak kik nawn lo tui. Mate, tua pen Pasian, Jesu in ah a gen ciang tua nun a na za pan na hi in ah, tuni in ah ei zong, mate, i gim theih bangci dia, i lungsim ah i dot ding tampi na kisam in ah, dena pawlpi sung ahi zong in ah, i nasepna sung ahi zong in ah, dotna, dot ding i neih loh masiah ciang pen khantohna om lo khatna hi pah ei. Nihna ah bangmah kibehlap lo hi ziau ei. Thumna ah bangmah dot ding i neih kei a leh a kiniamkhiat thei lo maw, a kei leh a kiniamkhiat zo lo zong na hi khinkhian thei hi. Kei cih lungsim tawh om ahih ciang, kei pil pen ken thei ngei, kei siam ngei, ka dot ding kua om hiam cih zong na hi khinkhian thei hi. Tua ahih manin ah dotnopna om lai siah pen a khangto nuam lai na hi. Amen. Dotnopna na neih lai nak leh nang pen manawt ding, mainawt ding a nei nei ve. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah Jesu tawh na kimuh ciangin ah na dot ding hong om takpi ding a, tua nang in na sungah na kisamna pen Jesu in hong phawksak ding ahi ve. Amen. Amen. Khutbengna tawh Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Amen. Tuni biakinn pai zel, ciah zel, Lai Siangtho sim zel in ah tel lo cih khawng pen tuni in ah Pasian dong ding hi ve. I tel kei a leh. Tua ahih ciangin ah Pasian dong in ah, aw Topa, hih bang hiam na deihna? Ei kei leh tuni in ah i nasepna ah hih pen i bawl dan ding hih dan hi. Khatvei ciang bang hong kihilh leh en pen hih dan hi leh hoih zaw ve aw ci-a en hilh kik nuam zaw thei lai ve maw? A diangdiang in ah ei mite in bang pen, amah hih sang ken hih leng hoih manlang zaw ning cih khawng e maw? I lungsim ah i dot ding cih sangin en tua lamsang khawng ah a tan bangci a talent peuh nei zaw thei i ve maw? In, tua ahih ciang tuni in ah hih Samaria numei nun pen tua Jesu i tua kimuh tak ciangin ah nuntakna tui cihte aman ah za ngei lo in ah tua nuntakna tui a dot banah ngianpa zong sa ing ei. Tuikhuk ah tui tawitawi a kul lo dingin kei zong tua hong pia in na ci thei ei ve. A dot dan na siam leuleu maw? Tua ahih ciangin ah i theih khit ciangin ah zong i dot siamna mate, tua pen zong na thupi mahmah ei ve maw? In, tuni in ah thei in ah i dot ding thei napi in om ngeungau kei. Tua i ciah khit khawng ciang tua thei napi in i dot khak loh ciang i kisik zong om thei e maw? Mun khat ah pai in ah, cia, zahtak kei in ah dong ngam lo ciah in, cia, ihmu thei lo kei cih khawng na tuak ngei uh diam thei khang mate, om thei e, hi lo maw? In nungak tangvalte khawng zong i hin mahmah in ah i zawl he khawng ciang mate. Tua pen tuni hong gen leng hoih diam? A gen lai dah mai ning e, hang ci in ah. Ei ang la zan ciang la gen nuam mahmah in. Ei tu hun ciang bel i gen theih nading pen lampi tampi om tai cia social media ten zong huh ci mai ni maw? In, tua dan a i dot ngam ding zong a kisam, i dot ding zong om ding lam a thupitna i theih ding maw? Jesu tawh kimuh ciang tua pen chan nihna gen nuam hang. In, a chat thumna ah hiah, verse 16na panin ah en le hang bang kimu hiam cih leh, tua ciangin Jesu in, va ciah in, va ciah in, hi lian ei ve. Kimu kim lai va ciah in, va cih ding zong maw taw. Nop vat lo de. Va ciah in, na pasal va sam inla, hih lai-ah hong pai kik un, a ci hi. Numei in ah, pasal ka nei kei hi, a cih ciangin Jesu in ah, pasal ka nei kei hi, na cih pen man mahmah hi. Pasal nga na nei khin ngei a, tua na ompih zong na pasal hi lo hi. Tua ahih manin na thugen man mahmah hi, a ci hi. Tua ciangin ah Samaria numeinu in ah, Sia aw, ci ta hi ve, nang pen kamsang khat na hihna thu ka hong thei hi, ci-in ah telna khat hong lut ta hi ve. Hih pa bel Jew mite bek mawngmawng hi nawn kei e, kamsang khat ta e, ci hong thei ta hi ve. Hong theih ciang den ai ci dan in, Jesu in pen thei lua e maw. Hi in hih munah Jesu in pen tua numeinu a muh tak ciang pen aman bel thei lua, a min a puam cih tharah a gamtatna te thei lua hi. Tua munah Jesu din munah om din kingaihsun lecin, ha ha ha, zani mahmah in zong huapa tawh na lumkhawm lai ve leh hong ci nuam dih ve maw. Mawkmawk nang numei pattak khat hong ci nuam kha thei dingin ka laisai kei tawh nong kimuh hoih lian ei. Ken na mawhna khempeuh hong sawp siangsak thei ngei hong ci kha ding hi ve. Jesu in pen nak theih lua tua numeinu i nuntakna pen. A paktat lam zong thei ei. Ahi zong tua ciangin ah, ahi zong ah ka pasal hi kei mah tawh. In a sexual, bangci dia, hi, paktat mah i ci mai dia mah tawh kilawm kei zong ah tua hi mawk in ah. Ahi zong ah, Jesu in den a tua dan lungsim aman pen nei vet lo, ngaihsun zong ngaihsun lo banah zong kawk lo hi a mawhna pen. Kawk lo in tua mun ah Jesu in ah ama mawhna a pulak theih nadingin ah aman ah honsak ahi ve. Va ciah in ci a mah tawh. In hih munah bang gen nuam hiam cih leh Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah a ciat thumna ah i thusim, ahih kei leh i keel luphu hong pulak khiasak hi. Amen. Tuni-in ah Jesu tawh i kimuh leh i thuman i gen loh a phamawh hi ta hi ve. Ahih kei leh hong pulaksak, hong genkhiasak hi. Amen. In, bang hanga keel luphum, keel cih pen kammal ei Zo pu le pate na phawk hiam thei khang maw? In, ganhing min hiam la thei khan keel luphum kici se in ah i thusim maw ta. In, khatvei lai-a, khuamin keeltal cih pen a theiten bel thei ni in ah, lawmta khat kimu in ah, lawm nang bang khua, na khualui koi teng a ci, keeltal ci. Tua pen a lawmpa in ah heh lua, limtaka i dot hong dawng nuam lo keeltal mahmah hong cih ciah a lungsim ah na sa lua. Ciang a om den, a bang ci ni a ci, nang hi leh, nang hi leh, na khualui koi teng a hia ci leh, amah zong a thangpai lo, uital. Ina, aya keeltal pe om takpi ve maw, cih danin. Ya, i keel luphum mate. Ui luphum kici lo se, ei ca maw, i cihna i ei. In, i thusimte pen Jesu tawh kimuh ciangin ah hong sokhia hi ei. Jesu tawh kimuh tak ciang pulak hi. Hih bang i cih tak ciang pulpit tungah pulak tektek kisam hi tuan lo hi. Jesu tawh, maw tawh, Jesu kiangah, "Aw Topa, kei tua ni tua kha in ah khial ing ei, mawh ing ei. Tua nu tua pa tungah mawh ing ei, khial ing ei," ci-a i theih a leh hi nawn lo ding. Amen. In mawhna pulak dingin ah, aw, hong maisak in ci-a, tuni-in ah tua i pulak theih ding pen, tuni Samaria numeinu tung panin ah, tuni-in ah hong phawksak bek tham lo in ah, Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah, tuni-in i lungsim khempeuh, mi mai-ah i hih luanluan pong hang sung i lungsim tawng khat ah i kisuanna, bangci dia, i thugente bang mawh maisak nading bang gen nongin a hiang mi khawng khih sim khin khian cih khawng, tua bangah i omnak, i om khak mawk a leh mate, in tuni-in ah hihte pen, i pulakkhiat ding, Jesu tungah i pulakkhiat ding pen a kisam mahmah a. In hih numeinu i a dawnna pen tua thupi sa ing mate. In, na pasal va sam in a cih ciangin ah, aman ah Jesu in ah pasal nei maw nei lo cih khawng thei gegu, na pasal va sam a cih ciang numeinu bangci dawn ding hiam cih ciang, amah i a pit mate a mawhna a ki, Jesu tungah a sunkhiat theih ngam nading Jesu in lampi a honsak hi. Tuni-in ah na utnak a Jesu tawh na kimuhnak a leh a tawntungin ah Jesu in na mawhnate pulak dingin lampi hong honsak, kongkhak honsak den hi. Telsiam Topa'n thupha pia ta hen. Tua ding zong Topa'n thupha pia ngiat ta hen. A lina, sau simsim in mawng, deihna teng sim zalzal ning. In, a hiang hi thupi mahmah hi ei. Hih munah, neu 20na pan hi ta dih maw. Samaria mite, pupite in hih lai mual tungah Pasian bia uh a, ahi zongin no Jew mite in Pasian biakna mun pen Jerusalem khua ahi hi, na ci uh hi. A cih ciangin Jesu in, "Lawm aw, hih ka thugen ding hong um in, mite in hih mual tung hitaleh, Jerusalem hitaleh, Pa Pasian a biak nawn loh hun hong tung ding hi. No Samaria mite in na theih taktak lohpi uh na bia uh a, ahi zongin ko Jew mite tungtawnin hotkhiatna thu hong pia ahih manin kote in ka theih uh a bia ka hi uh hi. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian Kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Hih munah thupi mahmah, Pasian in tua bangin amah i biak ding a hong deih ahi hi. 24na thupi mahmah, limtak na ngai vo, limtak sim ni. Pasian pen Kha ahi hi. Amah a biate in tua Kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Tua ciangin ah numei in Khrih a kici Messiah hong pai nading thu ka thei hi. Amah hong pai ciangin thu khempeuh hong gen ding hi, a cih ciangin ah Jesu in, tua nang tawh a kiho keimah pen tua na genpa ci ta hi ve maw? Ka hi hi, ci-in ah hih mun lian ciangah Jesu ahih lam kipulak ta in ah Jesu tawh kimu ahih lam thei ta hi. Tun a ciat lina ah Jesu tawh kimu ta cih pen Samaria nu in ah Jesu ahih lam thei ta ahih ciangin ah bang hong kikhel leuleu hiam cih leh a lungtang. Amen. Hi in ah i lungsim buaina khempeuh hong vengsak in ah bang, hih munah bang gen nuam hiam cih leh thuman lungtang hong piangsak a ci nuam hi hang ei. Amen. Hi in Jesu tawh a kimuh tak ciang amau nidang a tua Jew-te biakna, Samaria lamte i biak dante kibang lo cihte a kipan mah tua numei nu in ah a na gen tak ciangin ah Jesu in ah biakna i cih pen mual tungah biakna, Samaria-te, Jew-te biakna tua man hi, tua biakinnte hoih hi, tua munah pen man zaw hi cih dan a man gen lo in ah i lungtang pan a biakpiakna ahihna John, mate, 24, verse 24na, mate, 24na, Pasian pen Kha ahi hi ci a, mate, tua amah a biate pen Kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi ci hi in. Hih mun lian bang pen worship, tun kei bang praise and worship lamah Lai Siangtho sang ka hihna tawh hih mun hi zen ei a point pi. Worship i thubul phuh i Lai Siangtho bup ah a thuk penpen a mun lak tak ciang hih mun. Hih sanga a thuk zaw gen zawh nading tam om lo ei ve. A hang pen worship piakna pen a pualam sanga i lungsim tawnga thuman biakpiakna. Tua pen praise and worship hi in ah. Hih stage tungah zong man mah ei. Mate, ahi zongin ah i lungsim tawh biakpiakna pen worship a man ahi ve. Amen. Tua hi tak ciang Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah i lungsim, i lungtang pen hong thumansak hi. Amen. Tua hi tak ciang tuni-in ah i biakpiaknate a zong pen khat veivei ciangin ah tua hih Judah-te biakna ahi zongin Samaria-te danin ah, aw, tu hun ah khanglui, ZBC labu pawlkhatte in ah tua mah thupi, tua man hong bun. Ei kei leh khangthak zaw deuhte contemporary ci-in ah tua khangthak late mah kideih. Hih sungah tu laitak pen a kibuai mahmah ahi ve. In, hih tua charismatic pawlpi lianpi tua Hillsong i cihte khawng, tua zong koi pan i nai pen Victory ci pak mai ni. Amaute pawl bang bel amau deihtakah a kizo mahmah khin bang ci dia, non-denomination ci-in ah, pawlpi mate, denomination thak tawh kalsuan a, bang ci dia, limtaka contemporary tawh a lasak bek hi lo, ki-uk dan, kimakaih dan a kipan peuhmah pen a contemporary ci-a a thak ngiat, a lui a hoihte zong om in a puah thak ngiat a paitohpih uh hi in ah. Tua dan a hi in, cinopna ah amau pen a tuam pai ta ci mai ni maw, amau tua dam a uk teng bek kituak hi in, ei bel tu laitak koikoi ZBC bek hi kei ei, ei mi sungah a lui le, a khanglui le khangthak i kituah laitak hi in, khat veivei la thak hong sa ding, a nihna, la nihna, la tomno khawng lut kiau zel ding, a thumna ZBC sung khawng huam zel ding, ci dan khawng pen hi leh mipi kihup zo pan ei tu laitak worship ten tel ding inteh tu laitak maw tua ka gen dang. Cinopna la, Pasian phatna pen la tua zong kinga lo hi. ZBC la bek zong sia le hoih hi tuan lo in ah, i lasaknate sangin a thupi zaw bang hiam? Lungtang pana i phatna Pasian a deih zaw na hi. Amen. Amen. Oi, ngaih kei ta kei. Amen. Tua ding ahi ve. Amen. I lungtang tung, i lungtang lian hong sukha biakpiakna ahih nak leh pen Pasian in ah hong sanga i hoih daldal tawh i phat a, i bangci daldal zong phial in ah, a ci daldal zezen a. In i siam mahmah tul vei zong in ah tuni i lungtang hong en ahih manin ah i lungtang tawh biak ding pen Pasian a deihna pen na gen in ah Jesu tawh kimuhna hih a ciat lina mun ah thuman lungtang hong pia hi. Tua ahih manin thuman biakpiakna, thuman lungtang, thuman a deih ngiat ding tuni in ah mimal kim Topa'n thupha ta hen. A ciat ngana bang mu thei hiam cih leh a neu koi teng tung ta, 27 nai dia. In, okay, tun hih mun panin ah bang hiam cih leh i reaction hong pai ta hi maw. In, tua laitakin ah Jesu nungzuite hong tung uh a, dena a kihona teng uh pen Jesu nungzuite pen amau khua sungah a pai laitak ahih manin ah hong tung kik uh hi in ah, tua ciang amau kimu in, tom gen lehang Jesu nungzuite hong ciah tak ciangin ah, ei hei, i siapa nungak khat tawh na kiho mawk ve e, hi ta hi ve maw. In, nungzuite in la dong ngam lo. Tua ciangin ah hih bang, nungzuite in zong lamdang sa ta hi ve. In ah, ahi zongin ah, tua mun ah bang thu hong piang hiam cih leh, 32na, ahi zongin Jesu in, note in na theih loh uh nek ding an ka nei hi, a na ci hi. Tua ahih manin a nungzuite khat le khat kiho in, mi khatpeuh in an na puak khin ahi diam? Aw, ei kei a leh bang ahi tam maw, ci-a maw, a gilkhawng na vah khin ahi diam? An, Jesu in a lah, ei an deih a hong sawl napi in, aman lah na deih nawn lo, cih khawng le tua ciang Jesu in ah, keimah hong sawlpa deihna bangin na semin sep dingin hong piak nasep zawhna pen ka nuntakna ah, ka nuntakna an ahi hi. Note in na pau nak uh ah khai tuh khit kha li ciangin an lak hun hi, na ci uh hi. Tu-in ah note khuadakin lote en un, an khempeuh min khin ta a, lak ding bekin sam hi. Khai tuhpa le an lapa a lungdam khawm theih nadingin an lapa thaman a kipiak mah bang an lapa in zong a nungta tawntung dingin mi a khawm ding hi. Tua ahih manin khat in khai tuhin a dang khat in a an la ci-in paunak a om pen thuman mahmah hi. Tua ahih manin note in na khawh loh uh lo ah an a la ding ka hong sawl hi. Midang in tua lo na kho a, note in a lak bek a si na hi uh hi, a ci hi. Tua ciang tua numeinu in ah a dawnna thupi mahmah hi. Ka gamtat nasate khempeuh hong thei hi, ci-in a thugenna hangin tua khua sunga om Samaria mi tampi takin Jesu a um uh hi. Tua ahih manin ah Jesu kiangah Samaria mite a va tun uh ciangin amaute khua ah a tam nadingin kun uh a, Jesu zong tua khua ah ni nih a tam hi. Tua ahih manin tua numei thugenna hangin ah Jesu a um mi tampi tak kibehlap hi. Tua thu um mite in tua numei kiangah, nangma thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in a thugen za-in leitung mite a honkhia ding pa taktak hi, ci-in thei ka hih manun a um ka hi uh hi, a ci hi. Hong honkhia ding pa taktak hi, ci-in ah a thei. In ah, hih munah bang kimu thei hiam cih leh, Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah gen lo a om thei lo. Gen lo a om thei lo hi ta hi ve. Tuni-in ah Jesu thu na gen ngei hiam? Mi bangzah tawh na gen ngei hiam? Tua mah den ah i thulu in bang ci ei ta? Hong gen zo ka hia? Mangngilh ta maw, den mah i gen lo. Tun tua leh thulu khel pak ding hia leh mangngilh ta na hia? Ei, le guai, ei zong bel mah tawh na si veve ang e. In, tua i ciah i gen nopna, lawm aw, Jesu thu i seppihte kiangah Jesu thu hong gen zo ka hia i cih ding pen thupi mahmah hi. Amen. Tuni-in ah Jesu tawh i kimuh taktakna ah, a ciat ngana ah, i ciat ngana i gen nopna, Jesu tawh i kimuh tak ciangin ah gen loh a om thei lo, i kam kicip thei lo ahi ve. Tun ei pen bang hi, Amazon ah tua ci, tua ci, tua tengah siau leng tua zah kingah, ei kei a leh tua tengah unemployment tua ci zaw in lecin hoih zaw cihte khawng pen kigen mawk in i nuntak nading hi mah e. Ahi zong i gen ding Jesu deih a bang ahi a, ama thu, Tena i sim, Late sung mahmah i nuntakna pen ama thu i gengen ding hi mate. In tuninah i kim le pam thu i nuntakna ding thupi mah e. Hihte pen a thupha hi. Tuninah Jesu telin Jesu mah gen pen in nei ding hi hang. Amen. Tua ahih maninah tuninah Samaria numeinu inah a kimuh cilinah lametna piang lo, a lametna na bang het lo, Jesu ahi lam zong thei lo hi. Tua khit tak ciang amanah Jesu a theih tak ciang, tua paninah a lungsim hong kihongkhia, a lungtangah thumanna, thutakna, bangci dia, a keh a luphumte hong kipulak khita, tua cianah a mawhna a van kikhempeuh nidanga mi tawh kimuh ding a kisuan mahmah nangawn pen tunah a kimuh sunga a lungsim kikhel inah mi tampi va sam beh zawsop ahi ve. Hong nak kikhel dan, Jesu kimuh ma la kimuh khit aina, a kimuh ma pen mi tawh kimuh ding lau lua a, tuikhuk nangawn a zong zingsang mi i tam hun, nitak mi i tam hun a pai ngam lo, sun kimah a pai pen nu in tuinah mi khempeuh va zawn inah Jesu va musak, Jesu thu va zasak nuam, Jesu kei ka nuntakna hong thei pa hi, a kisuan loh banah ka gamtatna hong thei pa Messiah cinah pulak zawsop mawk hi. Hangsanna, pulak ngamna nei inah genkhia ngam ahi hi. Amen. Tuninah eite in zong pen mate, hangsan takah genkhia ngam ding hi hang. Tua dinah bang kisam, i manawtna ah Jesu tawh kimuh ding kisam hi. Halleluiah. Na giate kia Jesu tawh kimu taktak ni aw lawm aw, na kici dih vo guai. Na kigal, a kizangiat dina maw. Tua hinah i deihna bulpi penah tuninah Samaria numeinu nuntakna banginah tunin mi khempeuh in tangthu, ei kei leh, tangthu kinei ciat mate beisa hunah tunin nang i dinmun koi teng hiam kisit pha ni. Tua khit cianah bang ciang Jesu tawh na kimu takpi hiam? Tua khit cianah na nuntakna ah Jesu tawh na kimu, hong kikhel takpi mah hiam? Tua ciang tawh khawl lo inah bangzah vei kua tungah, koi munah, koi gamah pai-in Jesu thu na gen ngei hiam? Amen. Tua hinah tuninah Topa inah i manawtna ah Jesu tawh kimuh cianginah i lamet pen, en pen inn hoih, lo hoih, mawtaw hoih, nasep hoih, a thupha bekbek en lamen hi ve. A Jesu pen kimangngilh kha thei zel hi. Tua ahih maninah tuninah a gam le a dikna zong masa un a cih kammalte koi a om hiam? Lai Siangtho i muk bek a pau lo ding hang, i sepna tawh pah lak ding hi hang. Tuninah a tawpna teci panna tawh hong khum nuam hing. Hih Samaria nu i nuntakna inah ka nuntakna hong phawk mahmah hi. Pasian inah a tapa neihsun hong pia, hong it mahmah cih khawng, a gam le a dikna zong masa un cih khawng pen, tua Lai Siangtho in pen ka nuntakna hong khel inah, tuninah Jesu pen tulai tuhun inah amah i mihing hihna hun hi nawn lo i tak ciang physically pumpi tawh mu thei lo hi hang. Ahi zonginah ama pen Kha Pasian i manah Jesu lian i mitah mihing dan i muh kei zonginah tuninah a presence mate, ama hihna, ama ompihna tawh kimu thei i hih maninah tuninah, kei zong hun khat lai-inah nasep haksa ka sa mahmah a, engineering nasep ka ngah cial hi e. Japan ah college student ka man khit cianah ka laisai i sinte tawh na kilamdang lua ta i cianga hin, pau le ham lah en lah haksa sa, gamdang ah maw, tua i cianga hin, tua le kha thum kha guk khawng bang pen a laisai sem zo nawn kei mai na ngei Topa cinah in, tua ei lah visa tawh kiom hi mawk ei cianga in sem zo kei lah inn lam ciah ding hi ziau ta maw, visa tawh hinah in, tua pen Japan hin, tua le Jesu inah hong hopih lian ei ve. Jesu et bangin en in hong ci. A hang pen hong ci dia, hong kihawmthawhna ahi zongin en zong lah a gamtat dan siam lo, nasep lah haksa lai, college graduate thak hi pan ih cianga cih khawng mate hin. Ahi hang Jesu in hong hopihna pana kei zong Jesu tawh ka kimuh cialna, bang ci dia maw, Kha tawh kimuh cialna hong hin, tua pana hong khel takpi hinah, tua pana hong tuisuak in, nidanga a laisai cia ka muh thadah phialphial kei a om i supervisor te khawng pen amau in hong maitai dana en leh muh mawk hi ve. Zenah hin nidanga i muh thadah date, i zaknop loh date khawng hong kikhel ziau mawk hi. Tua pen lettuih kei ka buah tua ka tuak ngei thu leh, tua khit tak cianginah tunah tua engineer buah pan nusia ngiat a Pasian gam le a dikna zong masa US ah hong puak in ah ka om a. Tunin mawtaw hoihte, inn le lo hoihte deih ni ngah nadingin ah kei zong pen nasep na na lut pah leng nak lei zawh om zaw ding. Ahi zongin ah tunin kisialhna hi peuhmah lo in ah Pasian om takpi mah hiam? A gam le a dikna zong masa dingin bangci ding hiam cih pen lettui a ka na sin a kum khat ka kipiakhia a. Tua panin Pasian hong hawmtopih tuan kum 10 dongin ah Topa in tuni ciang septoh ding, kipumpiak ding hong na sawl mah bangin a pualamah nasep dingte pen sangin ah Jesu mah ka na kantak ciangin ah tuni in ah miracle tampi hong piangin leitung mit ah i muhte pen a thupha hi a, ahi zongin ah Pasian Jesu mah i zon tak ciangin ah bangci dia a kigen zo lo lungdamna, tate i neih theihna, tapa deih ciang tapa hong pia, tanu deih leng tanu hong pia cihte khawng pen Jesu i na zon man a a thupha in hong zong. A gam le a dikna na zon leh na kisapte hong pia ding cih pen hong tangtung hi. Amen. Khangnote thang pen nuam ing. Ka neu lai lo mah bangin ah khangno hun sung khempeuh kei a dingin ah pawlpi sungah a kipia thei ka hi hi. Hih pen kei hanciamna hi lo zaw in ah tua ding Pasian hong na teel ahih man khangno biakpiakna biakinn sungah kipiakhia in. Tua ciangin ah a gah ngah tak ciangin ah mi i tun zawh lohna phun phial, ahih kei leh mi tampi a qualify ding nasep mun position om mah ta se leh Pasian hong teelkhiatna cih khawng pen ka khangno hun sungah Pasian adingin ah ka hih theih bang, ka thaneih bang, nidang bangin ci leh, Zangkong ah ka pa in ah Mazda Jeep a hoih mahmah ngah in ah, amah UNICEF tawh sem in ah, UNICEF ten amah cupu sem in ah Mazda Jeep awng hi. Mazda Jeep i cih pen khangno ten thei ngei lo ding hi a, nupi papi tang thei ding hi. Ulian mawtaw hi. Pasian thupha hong piang ka pa pen zalian ulian koih in. Hi ka khangno hun sungah pa i thupha mah sangin tua Mazda Jeep tawh khangno teng pen lasin na nawn den kei ve, pawlpi la mawtaw, pawlpi mawtaw la nei zo lo i ciang aw. In, siang ngen mahmah ni ci leng. Tua lai khawng i Mazda i hawn pen mawtaw pikel ten salam hong kipia hi ei guai. I pa vang mana ken salam a na ngah kei ve. Hin, tuni in ah Pasian vang tawh i pai nak leh Satan in hong salam ding hi, hi leuleu, i ta mawtaw pikel om lo i ciang aw. In ah, tuni in ah tua bang mawtaw tawh khangnote makai in ah ka kipiakkhiatna hangin ah hong lamto in visa te gamdang pai nading khawng hong lem toto in, Japan te ngah zawh loh mun khawng leh, tua ciang ah Japan te nangawn zong makai in ah Sweden ah, tentan khawng zong kei a leader in ah Pasian hong koih ngei hi. Cih zah dongin ah khangno sungah ka kipiakkhiatna pen hong lamsang ahi ei maw. Tua hi ciang tuni in ah kipiakkhiatnate pen thuman tak tawh na kipiakkhiatna ka leh a gah hong gah ding hi. Tua khit tak ciang ah a thuk zaw Pasian thu taktak i theih nop a leh na dinmun a sang pen na tunna khat maw, ahih kei leh na hoih mahmah na neih khat maw, piakhia ngam lecin tua hi leh kitelkan lai hi. Ken van nei lo hi. Ahi zongin Pasian hong piak a dinmun sang penpen hi phial hi, engineer, software engineer dinmun thu khiu khawng sep kha kici pen thu baih lo hi. Tua nusia ngam dinga Pasian hong lawng taktak cianga US hong kipaikhia kikalsuan hi. Tuni in ah hih ka gen theih nadingin ah kum 10 bang ken hun a na pia ka hi ve. Hih bang ka pulak theih nading kum 10 bang ka kipiakkhiat ciang tu-in ah hih a pulak hi thei pan hi. Baih lo hi, ahi zongin ah kisik lo hi. Amen. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni khangnote aw, tuni in ah Pasian ading man hun bek a na kipia hi zongin ah na kisuk theih zah in ah kisuk, na kipiakhia in. I kipiakkhiatnate pen hong gah hamtang ding a, tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho genna takpi pen tampi Lai Siangtho zong sim ding hoih mah ei. Ahi zongin ah i sim ah i theih kei a i nuntakpih loh sang khat le nih khawng thei lel dingin nuntakpih, citakin nuntakpih ding. Tua pen kei i zat hi zaw hi ei. Theih ding hoih mah ei, sim ding hoih mah ei. Ahi zongin ah nuntakpih kei lo ding cih bang pen i thei lo. Tun ka cih mah bang a gam le a dikna zong masa in cih khawng pen lot ngah khawng Sunday school khawng i cih lanlan bek ciang tua mansak lo in ah i nuntakna i khang ham dong mah tawh i zi le ta neih dong mah a kisin to, tua tawh i sin tak ciangin ah Jesu kimu zo taktak pan hi. Khatvei bang pen zan kim in ah ka lungkham mahmah laitakin ah kongkhak ah Kha Siangtho bangci a tang mahmah khat mihing limdan ah hong kidawk mawk ahi ve. Hih apartment ka om lai bangah tua laitakin ah kei pen buai cihtakah ka buai, lungkhamna, Lai Siangtho sang kahna la buai, pawlpi nasepna la buai, hih i pawlpi pian mah maw, MCC sep lai in. Tua laitakah haksatna sum le pai hi ta leh, laisai ki busy mahmah. Ei ang la kilungzuang ei. Hin, tulai khangnote dan le tua Kawni la minthang mahmah bang ei ta, မတတ်နိုင်ဘူး အရမ်းလွမ်းတာကို cih dan khawng maw. i lungsim kha pai e maw. Se, ci khawng e maw. Thei mel lo nei maw le. A te kua in piau de su de se, ci khawng e maw. Tua dan te khawng i sak nop laitak khawng hi kei maw. A taktakin ah ci ni ciang tua pen Lai Siangtho bel om lua hi maw. Hi in, i cih nopna, tua lian laitakin ah Jesu in ah, kei Jesu ka hi hi, hong ci maw, tang lua kisa a om kei, ka laisai hi mawk peuhmah, ka laisai hi, Kha Siangtho om takpi lo maw. Kha Siangtho sam le hang hong kilang takpi hi cih pen i lungsim tawng panin ah ngen, lunggulh takpi leng pen a hunhun in ah hong kilang ding a, na muh nop takpi le zong a kimuh theih ding om ding hi. Phawt len ah 2010 conference pi kha, Mangkang Youth Conference pi, worship sang ka kah ma, worship a dia ka kipiakkhiatna biakinn ah khatvei kikhop laitakin ah, deihtakin ah, kei zong lawm le gualte tawh nuamsa in om in, a hiang Myanmar dong mu nuam kei ciang ka lawmte kiang pan paikhia in, a kiu khat a kuamah ka theihpih lohte kiangah suakta taka pia hi. Tua leh worship na ompihna Topa aw, kha hong lak in ka cih tak ciang, tua lian leh vantung mite in ah kimkot in ah tua worship bawl lai a, a omna, thupha piakna ci ni maw, hong ompihna pen hong musak mawk in, vantung mite a leng ziahziah pen hong musak ngei mawk hi. Amen. Amen. Hi in, Jesu in i sapna ka leh, Jesu tawh i kimuhna ka leh, Jesu tawh tuni in ah kimuh ding i lunggulh taktakna ka leh pen kikhialna hong om ding a, tua kikhialna i cih pen dena tui bang ahi a leh dangtak detna hi lo in ah, bangci den dangtak nawn lohna tawntung kikhialna hong hi dingin, tua ahi kei a, mi tung maw, thugen siamte tung khat maw, i deih khat i thugen khat maw, tua i kikhialna pen tui dawn ciah i dangtak kik mahmah a, tua kibang bangin i dangtak pahpah ding a, a thugente, i lasakte, i mun i mualte tungah kinga loin, i lungsim tawng panin ah Jesu mah zongin, i lungsim tawng pan mah in ah Pasian mah muanga i um tak ciangin ah, tuni in ah bang hi a, tua dangtak theih nawn lohna tui Topa in ah Samaria nu tungah a gen mah bangin, tuni in ah eite zong Topa in hong gen ta hen. Halleluiah. Amen. Worship team te hong kahto unla, in a tawpna ah tuni in ah ki-apna khat nei nuam hi hang. Hih Covid sungah, mate, tu laitakin ah khangno tampite in zong puapial ta hi. Lungsim palau gawp hi. Sang zong kah thei nawn lo hi. Jesu zon ding cih thadah, Jesu nangawn zong koi a om hiam? Jesu nangawn zong a za nuam nawn lo dinmun tampi om hi. Nupi papite zong tatsia tampi om hi. Nasep silbawl kisia in lungkham in innkuan kitam in tampi om hi. Tunin tuate kawmkal ah Topa in eite thupha hong pia in, nuntakna hong pia in, a na lo hang, na mah hang, zato kah lo hi lo in a kah mah hang dam hi. Naupai sung nangawn na zong natna tawh kah hanga Topa in tuaksak hi. Tua bek tham lo in a dam in nau nei ziahziah hi hang. Inn le lo hoihhoih nei lai hi hang. Hampha lua hi hang. Topa hoih lua hi. Amen. Tuni-in ah, oh, tua Topa Jesu aw, a beisa a kong theihna sangin tuni-in ah ka manawtna ah kong tel zaw nuam hi. Tu laitak lian mahmah in ah, oh, hong lawng ta in. Samaria numeinu in ah hong muh ciangin ah hong thei lo in, tua khit ciang hong muh tak ciang a nuntakna kikhel bangin, tuni-in a thakin ah nangmah thu le la nang kong muh ciang ka nuntakna level thakah hong khan ta in. A ngei bangin ah nisimin hong nungtasak nawn kenla, na deihna bang kalsuanpih in. Tuni-in na deihna khat teitei, a gam le dikna, na gam le na dikna ka zon theih nadingin kisam nong sak lai-ah leh hong zang in, ci ding hi hang. Amen. Amen. Nu le pate mahmah ei a ding ki-ap in, i tate mahmah ding ap ding hang a, tuni-in ah i vekin a thungen, i vekin a dingto ni. I khut siangthote lam in, tuni-in ah nang le nang innkuan sungah a kitel pen ahih manin ah tuni-in Topa mah khat vei mitsuan in ah ki-apna nei ngeingai ni. Halleluiah. Hura ba shiki ti ti. Hura ba ka shiki ti ti. Halleluiah. Oh Topa, tuni-in, oh, lungtang tawng panin ah nangmah hong lunggulh ngiat dingin tuni-in a tate hong hisak in. Kha Siangtho aw, tuni-in nangmah hong hisak ngiat in. Halleluiah. Hura ba shiki ti ti ti. Oh, halleluiah. Damsate luitui lua, a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh Lungsim tawng tawh Topa phat khawm ni. Amen. Nangmah bek ka na ka lung, nang kiang bek ah ta hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin kong lung. Nangmah bek, oh, nangmah bek ka hatna ka lung. Halleluiah. Nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek, nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin kong lung. Khat vei lai, nangmah bek. Oh, nangmah bek. Nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek, nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin hong lunggulh hi. Vekin a kiam ni ei. Oh, Topa, nangmah deihna bekin a tuni Topa hong kinungtasak in. Na deihna tawh kituak lo nuntakna ka neih leh Topa hong maisak in. Oh, Topa Pasian aw, tuni a Topa, Samaria numei nu in ah nangmah deihna hong zui a, oh, nangmah tawh kimuh ciangin nuntakna kikhel bangin, tuni in Topa nangmah tawh kimu ngiat in, nangmah deihna tawh hong thupha pia in. Oh, na thu le late zong ngiat ding, nangmah mah hong pulak ngiat dingin ka nuntakna hong sa ngiat ta. Kim le pam awte tawh Topa hong kibelsak in, nangmah awte hong zasak kik ta. Covid-19 hangin ka dahna, ka khatnemna, oh, ka lungkiatnate uh a thakin hong dim kik in Topa. Oh, tuni in ah, oh, Samaria numei nu bangin nangmah mah hong lunggulh ngiat in, mipite kaikhawm zo dingin nangmah nuntakna, oh, gumpa Topa hihnate a pulak zo ding ka nuntakna hong zang ngiat in. Jesu nangmah kong phat hi. Jesu nangmah bek kong neu hi. Nangmah bek, nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin kong lunggulh hi. Khatvei khutte lamto hi na, aw kia tawh nangmah bek. Nangmah bek ka hatna ka lung, nang kiang bek ah ka hong kipia hi. Nangmah bek ka lungsim deihna le biak dingin kong lunggulh hi. Topa, nangmah bek mah ka hatna uh hong hisak ta in. Gamsate in tui luang sialsialte lunggulhin a zotten mah bangin, nangma biakinn le nangma thu le nangma kammalte bek mah hong zuansakin hong nungtasak ta in. Topa, tunin ka zak uh kammal om mah bangin na tapa zangin thupha nong pia a, aw Topa Pasian, Samaria numeinu in ama it Jesu tawh a kimuh tak ciangin a nuntakna kikhelin, a ngaihsutna kikhelin, a muhna kikhelin, a omna a kikhel mah bangin, tunin Topa, hih kammal a za mimal kim tungah a thak kikhelna, nuntakna, mainawtna hong guan ngiat ta in. Online pan hong kikhawmte, aw Topa Pasian, hih lai-ah biakinn sungah hong zuan Topa na tate, a thakin nangma sungah kikhelna, nuntakna thak hong guan ngiat ta in. Amen. I Topa Pasian in a maipha hong tan ta hen. Na paina munah, na kalsuanna munah hong ompih henla, kal khat sung sangkahna ah, kal khat sung nasepna ah, kal khat sung na hawh na ciahna i Topa Pasian in hong cing hong kem den ta hen. Hong makaih henla lam hong lak ta hen. Tuni-in i Topan thupha hong pia-in, ama i tapa Sia Mung tung pan i zak kammal om mah bangin, Topa tawh kimu a, Topa lamah mainawt a i nuntak theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiat, hotkhiat, kupkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho makaihna in tu le tawntungin note tawh a tawntung ngomkhawm tawntung ta hen. Amen. Topan thupha hong pia ta hen.